Өйтө күнүнэн күндү көрөөчүлербит, бүгүнгү бирибитин биһиги биринилээх көрөөчүбүт балаагыя баайа бараксаны кохонунан сагалыкпын багарабын. Иэсир бараксан түспүт сиги иңериннин куппутардагы ыймактаатын, уйгуну олоктоотун, быяңы бырдаңалаттын. Бору булбут хамсы хамсы тагыстын, сирге тийбит силихе силигили сонотун, ылсыбыппыт ыпсан истин, оңорбуппут тупсан истин, булаанаабыппыт бар буоллун, аламай сана арыылланыагын, истиң сана эңердехиэгин, эйэгэс эйэккей болуогун. Же бу курдук кыздык таганы биһиги күндү көрөөчүлер бит бэгит кохоннор гутун алгыскытын биһиге ыыта турун биһиги көрөөчүлер битигер сырдатыякпыт эфирге кыттын багалаактары биһиги редакция битигер күтөбүт ол курдук же куска куорат ажинкидзе улусса түрдөн агыс нөмөрүгер төрт сүстөр дөс кабинетке медиа центр редакция тигер эбит экранга таксар нөмөргө эриен бирсиякка түнсөп биһиги Хагас эфир гөлелибит, онын кепсетибидер кыттыгын биеха эриен калек кытынсеп. Бүгүнгү берибитигер хүдде хырах улустартан биеха ылжыттар келен роллор, ол курдук билүү кураттан казактар биеха ылжытты келдилер. Он ырах жаңы улууттан ылжыттар келен же бихи кинлергетти кепсетиекпит, сеherге хиекпит, ассаңаны билиекпит, онын же болгомталакты кутарыткытыгар ыңырабын. Же бүгүн үрдэгин долгуян турабын тогу дитакка самый чугасы тыктыр, убастыр, таптыр кихим, иебит, эбебит, косебебит. Бары да бу республика олоктоактыра бары билер, көрөн, истен, кинегетин агын билер болоктоакыт. Бүгүн быйыл бу Зоя Петровна Багынанова, Саха Республиката Народная артистката саас сетти 15 саахын туолла. Сетте 15 саахын көрсө Зоя Петровна элбех үлелех көрүстө ол курдук трудовойым бараксан диэн кинегете тагыста кыяр моксоголлору диэн кийнете же бу олох буроолаабытынан таксыяктаах уонна билден тур артист ийбыгытынан кини төлкө спектакльге хүддээх улахан оруаллаак Ону же көрөөчүлер баалыс 15 чыгылаттан 10 агыс чыгылага дээрэ келен көрүөккүтүн сөптиэни ыдабын Онна же билден тура жонугар сергетигер аражия телевидениен нөңө бэтин улагун кепсен үгүстү кепсете диякпин сөп. Оттон биһиги бу саастаг жон ортотугар бэтин местетин булбут үгүсүң эригини билбит кел олор сеherге хиек бери нөңө мен кинини арыйда атынык билгендер якпин кепсетер диек кепсетиндер якпин багарабын. Жол курдук Саха Республикасы Народная артыга Зоя Петровна Багынанова бүгүнгү берибит мааны ылжыта баалысты катышыгын. Зоя Петровна баалысты манда келен олор. Же билден турар жон серге эйигин же артыс быгытынын аяр үлэхетки быгытынын эйигин же билеллер көрөллер истеллер оттун эйигин боллагана бу бериимнеңү арыйды бу жиетигер уотугар кайдагын бу көрөөчүлерге сырдатыякпын багарабын Hürdeğ ülehit, tulurdağ, culurdağ, jakay mındır oğrukta koyduğ, hürdeğ ılcıtımsak. Toğuk bar John Mutun Sergey Bitin, Dokottor Mutun baraların cek ol bu hatan, somokloğu cien bihigi cek ergenge hürdeğ bar, diyene tiyek bin bağıra bir. Onunla bolla anca kırcağa hek haqqı uga hıcın sübelet diye bitti bihigi bu ebe bititten, ye bititten elbeqe üyerine bit. Кини ханаатын истибекке туакка да кыттыспаппыт, кыттыбаппыт деп. Онна же бу Зоя Петровна бу олокко келбит, олок керчектерин барытын же астын деп көп. Хамай келе түгеннерин колубара кыз жактар ие эбе косебе. Начи еди. Онны бу сеттун биса бу кинеха кихи бербет. Ол курды күлели камсы сүйрө көтө хаджар. Онан боллагана же кара бастыкыттан олак бутун же сагалар көрөөчүлүп битигер же. Кепсиекпин багарабын. Бастан мен уончалак бир Зоя Петровна келбите. Онны боллагана биги бес жыл бебит ете уокту лайык олордук бути. Хамы меха билинген дылы уядыгыяк бир жери туак
от күйек өңнер, хәлетчік бай бұды бәтін елетіне. Бұнық пірлім ұтырывай темәқтәк. Ол хәлетчікпен олық өрттөр кәппетін, олық мұнда мұнық таттыр дүр. Кәппетпен ғай дейбін. Онтың білеген бұл платияны көрін көбігін, бұл бейін сас бір юбилей. Бір бұл бәтін елетінен текпет платия. Бұл көгін әмес аңа жылғы білінгі әңі дері істенер. Оның болғаны оғыр дәқпеттен жауыл бейіз жекергенге керен баран. Меген олық құқылы құрдықтанғынлар атшы. Ос қолаға қаз бірағынды қайымен ұтшы қолатығыр берендіңімді, ұтшы кіргіттірі, «Уай, жәлезі, қақуын плати бұдеттен» де құрып меген кітерілдер әте. Білінгі әңі дері бұтанғынлары Тонды тілі езіп бетін күрдік бұғығы, мен бұғалға кейрінің ебігітінен кейр бетім төрдөң үссіл болды, бұл езі он еккілі ақығыз әтатшыларға. Оны әміске бес оғылынан қалбытын бәмек қуаллақ бұн, әнегінен артыс қатшыда қамныға көрі ағаяқ. Оның қаты бұл әмеген ұлық күрердіқ беттен ескі өріп бітіп, зингерден бұлырғы масығына бар еті, оны аңбастан тек бітмі әтшікпін қара бар ердіқті білін әділ бар болды. Уыра ғыджарыл дәлелі ғашу әй болады. Оның ғынан масығының қарысы табаққа меген ештәнер әті. Туғы бақарар маңды күрде күребін теген барар әтім. Онында болдағына білі күргіттірі күтті маңытық таңдық бұны мен бақарап ұн өлейін ескі өремедім. Оттан бұғылырға кейрен баран бұғылыр барақсаттар бес сыл ұстата еті бұғылыр оныр. Ие әлейтін, сылас әлейтін, наға ақты бұттар, оқта бұттар әті оны тұққайан тұлайықсай бұт жоңы кейір бітім. Оның болғаны жа бес оғыны бейді осколағы ғытарға үрдәқ туға қатын. Күшімеғай хоғыз әті, оның бәйім естенен жалқая бұтым. Естенебін. Оның кәлін болғаны бұл біліңі шубалар, Норковайың шуба хуағардағына арастан бергәлі көтірен шуба деген. Аны келер бұл әжия надежда. Арекін етәр оған бұл күгіс болан ола жылығырын уақытта қынеқа жоп күрдік болашы. Олғынама кейі жікті бағайы, ийіске қолыбыра табылылар дақ табылылы баттақ кейін қарақтырыттан қайыра. Қолыбыра найжаға тіктақ бұны олық ұрбы тұппы күрді қыразы беттегінен барын, лиеса кейіні күрдік күшімі қайтақ. Нұрбат әтілі ғыртақпына Алексеев Николай дейін, ұғыскегі барыты ғой Николай дейін. Ол меға аңбастан түлкеға қаратайып құлыба туға болбыдым. Кәргені ұлжанаға меға туғынан бұлырғы бүлілерді қарайылы ұтарға дейін оғыран бербеді. Оны болығана туақтан салабар подын ұғыттан. Наға жөйді білген дағаны театрға кәтәбет, наға жөйі керген. Оғырдық, оны болдағаны, онтан аны же ол өлік Тұғым Николайын болдағаны аны күхіл көмі ғуанар болбуд. Оны құтан. Оны болдағаны аңбастағы ән меген жо ұғысқынан ашығындар бүкі ән барғын дейін басты күлетін нар меға береді. Онтан күхіл көмі ғуанар болбудың кәнеген еға бейлақ құттыр еттім бәм көміс беремін. Оны болдағаны жәбел еқпі қайда қарақтырдақын дейді. Оңтын ұңырбұтын кәнді кәлбеппен қаға қайдақпын әне көлейді. Жәбелді құрытық бұғы ұйамбарын хен көні қолғын тұттың дейді. Оның еті кенжі кейі жақтар қарақтырын ол иіс тағаны, өт ол ұғаныға тағаны белілдір біттен. Оңтын бұ кәлін бұ Лиза бейікке Ольга Ивановна Гуляева дейін ұттан әйі телевизорының дөкөріға душа России болбыт нағарадылақ нұрот мастыра бар. Ол кенеға де құрызуа күтірігі маңық тігергі өрідірігі деп бітер барды бұд еккен. Оны болдығына аңбастан же туақ тәрелілақ болыр күтін дейінгі бейіғатты. Бастатын тұрым бұ күптіктен атын күпті, бұ күптіктен еқтәк дейін әтті. Оныттан бұ маңық линейкелақ, құрдыры көштір линейкелақ бұл оқыт дейді. Аны бұ олар кенінің күрдік бұ маңық қайыдағына күті, бұ қағанан қайатаққына сол Маңды керезағынан бұғалдар біт, отшығы көне бұғалдар біт. Бірді миллиметр қолы бұра маңды туыра бардағына наға олық есбірей көйін түбәспәк болар. Ағын бастан кені бұ қырысқал дейін бұ маңды бәдейіні бар бұты әттіктерер. Бұ маңды бәйін қайды өңі өбілдіргінен, жа ағын бастан ұғамып бұл еза кені болығына туыға абағаға балаған бұтығар тұрар.
Этирдик. Онтон кырдага састах кеге боллагына бу илиң барбат караган демертек болан итилиже жойдик быхар. Онтон мен бу кендики бу тиктим. Бу. Болук сабыс саңа. Бес часка бүтерем мекен деп эти. Асырдан тоды такка бир түбүк тақ бойлулак бит. Ол бура билген ол төлкөнү үлөдү хиджер болумун та уанттан кеше тагадылы беш бирим үлөлүгүн онтан келген кайыс балакын анан асыр доп сенин дагы иштенген ки асырды эрде туран ким даганы хогуна уушумпуга аражени сесте иштен даганы ордук таксар. Onu bu tuhaftar bun baratın elbek bu tuhaf. Onu oğlum Kırıval German bakın anaftiyan kendi masınağa remonur irktop şektiyan da bıraktır onda kras kalır ona kendi olaktır. Nachas mandık bir ha buham buham bir bide. Hiçbir dedik elbek payı tuhaftar mandık erçikleri bu ha buham buham maramut belem ne maramut işte ne bit bu amas bu kendinden min vallahana bu yürüyen radastiyan. Тугу паннотик пите монтун балаганга бар. Аны баллагана бу колбура манда кыбытыынан тек пите боллак буна. Бу маны баллагана манды мийиндер аннынан онтон туактан баран бу бысыбайдагын. Ол хим манды бала бу мени мийиндер анжи да бар. Онда бу бысыба үрдүр манды бысыбайдан этилди. Ол туу шөй баны бу абразия соңор бута бу бар. Оттан бу боллагана улахан худургута вактор кебели илигинен эрбек кынан мандык ол уянгын мандык туак таарын петле таары дехтакын отчогона болган же бу таарбаган диен туак диен оттан хакалы ойу оор таксан келер бабай оордукча же онда бу оңоктагын манда агалбытынжи оттан бу Bu Liza vallahi tuhaf Moskva'ya şeyken adını çilişini bitiren kelleri de 15 yıl dakikate. Onda anı bir hikaye artistler urut nahar gastrolur etmiş. İki baltrağı çekelim biri bol bu da. Ol baran baran mı? Ottan oynaya bu tor ol bütün ki ha anı nar kulüp kötü hebi. Ilgı bol bata. Onu hasıya da tura nahar mı? Tabi ha oynaya bu kuna oynayır bollan. Olayım bollan turan baran mı? Çe John ne ispit onda bayı bu onda kirer. Artistler bari bayacaklar ötte bayallar töre. Bari bısıbaydılar, bari tigeller, istenenler. Onu tep bizim kurduk bari bir kamnas bu tolak kıra. Onu him bollağına hedindik istenlik bitinde ere. Oğulur bunun tanınlara bittiyen. Onu bu Liza tuaktırgar. Moskva'dan gelirgar oru bunu ol gastroğu hıcamın bayı bu kulatım. Oçulurgu bu mannık olak hedeğe de. Ona bu hüddağ Tuhta sonun köşkü bol bu da. Onu an bastan haka tiyatrı gör köşkü gördürürler. Sev Zoy Petrovna, belirgin kılgız reklama tohtu bu da. Tuhta kapsi TV'ten salgı. Dede Zoy Petrovna, ya kapsi TV'ten salgı. Bu Liza papatı gör Fedot Patapovka, tığancı 974 yıllaka kinini kıttı. Olak budun kolban abaga var bütün mambastan. O dinden de valla gana onunla men biler jondurum baldırgar aray kinleri gitti ıgıl bulalık bir de aray bara hırıttım. Onu japa tapaptar khan olur olur diyen ıydıran bu kırgıttırı kırar daktırına bile ben ondan onunla erüzüşür bu valla gada. Iydıran ayet iyiydim ondan valla gana bedre ciyelere huğa bir sayın ayı dayarkalar ciyelerin sayılıkka var bu dayarkalar ciyelerine belere baraksan ulaşsın bir. Onu tuhaftılar. Hayda cihetü bihere bildi. Batara imim TV perbollağına bir Vera diyen çöğeçe cihetin ıl bıttır ebit. Onu soğuy bütün bin hasır derde TV bütün bollağına. Barı barı oğlar ağaların kıttamanı muastana utuya hıtalılar. Onu ben naha yoktum. Hayda bu kılabını rüzüşür. Tiyatır kendi bolamı. Hayda muastana hıtar ediyemin. Cihete huvaktan hırdağın soğuy bütün. Ondan bollağına kelin cavol hattı on tüyasıllağı ıl bulanmaram mıt. Bastan bastan TV piterce, fidot fidot şeterce, ammar yu kördüreme yaka. Ha bu ki he orduk nalı yaççı, na uta hılı yaççı diyen. Ya söyledi oğları gıtta bari hötüylü girdi bit. Onu ağa yakput, bir hige regal bar bit. Onunla bir eme aksın suğuna durar. Ondan ca bir hige hötüylen şamahtını hırtak putun arayı. Kotoy diyor, eme aksın ıngırım diyen. Onu kotoy dedi ya gayılak menere bar bit diyen. Min kerem anda tuğuna durağın diye de bardım. Onda ıra köksü bin as dedi. Otta kayyapını maşakılımın annen ki Kirem vardım, ondan aray harata kim gene idiydi. Ötte bir hikaye patağı paftar bu patağı böyle ana kalbettim diye. Acaba büt diyordu onda. Ondan bu da adamı maya diyen iti cikti bayağı ammalar cahtarı adamı
Батакап тен атлер эрке курду Батапова дебеттер. Ана адама майя бит ол биге эбелене бит бодругата бит оно оже хүрүен амбаста манна кийти келбеки хамын көксү бит ассаддам хүдиен на на кыбыстуут нете ахта бит эте кепсе бит эте. Оттан буголор эпизим курду буна же 12 лах мен оголорум герман алталах геннадий тогустах оголор. Онтан волболлагана он Икелек надежда он тюетте, хонны кыгыл болбуп, онна то түрдөнө сылтатан олора бутпу. Он окурдук абагага сайын айы сайылы бити. А, сайын айы. Онтан жол ким Дмитрий Федосевич Наумов тиен арай бихи жол бутугар абага амма бахылыга болбута. Онна бу айыр өлөхеттерге нахалыкан болгон тону биерен Петр Табуроков күтүөтө боларынан ду. Эннен анан боллагана Семен Капитонов тиен поэт кийеха сомурсунга жээ туттаран бербите. Прокопий Караханов тиен ити бурдук бухай диен эми журналист кийеха жээ туттаран бербите. Онда бийеха ме жээ туттуң диен мандык сертификат бербите. Эннен анан мы билеген улахан жээлээкпит. Хайын айынна таксабыт өссе эбиитин бийеге балаган туттаран нигинден чочугенде онно олурабыт. Сайын айы оголор улак наха улак актан санаан эбилигинде каана бага барабыт эдиен. Абыма бээте даганы кыргыбай байдойду. Ите аатырар кыыс карама кыыха ол бийеге дойду бутур абага бар. Келен көрөрүң баалыстыг ылжыттарың жээ кек. Онна же амма абагатыгар мени хыннар эле болбатакпыт онно бихиги эми айыр үленен үлелийбит ол курдук бихиги бу кийин эки кийине үч кийине дагабытчы бу баштакы бейрем диен кийине бу федот федоты суок болбут экенне эти кени керээгер диен уолбут геннадий багынанов түхөр бите бейрем диен кийине маннабыт лиза кыыс эти спарттагы билеген хүбе бесте балтатын туалар эти кыпкыра онна эти бүлүүлөр эге бир дойдулакыт кирилл семенов ыжар ону маннен тирээне диен эти ырбакытын лиза кийенин онна манна бир керейине эмиэге туоккот земляшкар лена сергеева румянцева диен урутмиха кийип бола ыжыбыта ол таксанар бу барата бир же керген ойлотуну бу ырбагын канта машина келе ол эми бол же ручная работа диен бу манна бар эти лена ырбакытын эмие барытын илиинден тиген онтуата ити сокко болан жене быгыыжер илиинден тигерге наха үшүгөй ону эти бастыкы үйлөбүп болор онтон эти кийине боллагана бу кии бу керген ылаары туруусугун борбулаканнан курдана эжерки кени ити үчүгөйкен кыы керген ылышыгөй байту олор буттарын тугунан бу бастыгы аны бу билиңи уяга ылан же бу бихирем ден кийинени көрөкөтүн сеп күндүгүлечиле ону мына андрей саевич болуп этер бастан көрөмө э кайда даякыы итичче кыргыбай болбатактар дейт кайдак бул онус кылаы бүтер бү кыргыттар таксан даякылыылар хамы кыргыбайдар өссө ол деременага баалар дейбит э эметер болно учуталылар библиотекардар эме даякылар холбуялар олор да бул октурун сөп дейбин онтон бу же лаады деген эти мындырыктак сылжылак ти ону боллагана эме кайдак абагага тамыяк тилитин ылым Бұнда болу оны таққылан білеген бағар көрдіріктері де. Прокопий Неустроев деген білеген опера театрын қылавды режиссерін күтті таққы бұғында таққылан ол тірейіне еметтен еті ғылжет екпетім. Бұл күз болу түйінгі күз деген кейінеттен етір бақытын әме ол үлейбінен бәйім текпетім. Оны білеген тоқтығын әйті қолыбыр әйті мұнырғы ол тамыяқ терезеттен тегелі бе сұлжаны. Иджі тақалы қабару тоғыру оту неген көбақытын барытын бәйім елебінен қаяуытын. Иті бұл білеген кейді бағы құлылар де. Сақа херігер наға шөйді құлылар болылар. Оттан бұл балығаны бігі бастығы қолыны ұғыт білемен. Иті тоқуыны сұлларда қа олы қатшы хуақ. Енжіңіна сақа фильмдер деген қатшылары хуақ. Олым балығаны оны қылауыны. Жа бу имита айылар тири тири битин тардылы олор бутун мен итине көрөм ал нага соктум аны сойдум икка оператор дагы жебет деп бит бир оператор бул юра березно бите билген атыр бут оператор ол оны дима деген кире табарга таксыз бите бит бу жа нага ип бити хайын нага уньукта оттун бага тыга жана бижага таккынан имити деди ол мороков пойге жебен аже проня нага уникальный кадр барын кандан таккылы олор кимде көрбөтө булу флешка тагал менен эха берем де
Он там по тур волнане эти кирбеки халбы джеминити манрктан кетер дамбан кыспун манена алрым кы манна хамытла бу та жой бекелин өлүрүн көрөм бара мына үрдүм хата манны кадр бар бит ту дием мен он тырча сеп онда же бу дах атык манны гылжы текелин лороллор гылжыттар ханалдырын истек битин багарабыт багалысты жагатта аха зоип тырына ганал микрофонга. Уважаемая, дорогая Зоя Петровна, отца белорусских казаков, в первую очередь мужчин, поздравляем вас. Спасибо. С вашим юбилеем, который широко оповещен по всей Якутии. Вот. И мы восхищаемся вашей энергией. Вот вы в любое время можете оказаться в любом уголке Якутии, с вашей декламацией. Вы художественный декламатор номер один якутской поэзии и прозы. Вы неоднократно были у нас в Вилюйске. Мы надеемся, что вы будете у нас на республиканском эсэхе Олонхо, который состоится 26-27 июня в нашем казачьем городе. Спасибо. Я раньше вас знал как артистку, а сегодня я узнал как великолепную якутскую женщину. У вас золотые руки мастерицы. Живите долго-долго на благо искусства, культуры, народа Саха. Спасибо. Мы любим вас. Спасибо большое. Ага. Он тарите... Биоголар бут бир ол бут бу ким Лиза Убая Николай Потапов тен үһә бүлүгө олар бута төрдөн чөчө отутча ыл болла. Онда олы коры тоготады. Онда деревинага олы бага таксы хадия така чо там коров что ли не видал деч. Бирин болана олы сап сака онны багына кайтып ынакты 19 сүйүлөк пендир. Хетти накта онун бәте көрөн бәте караян ыган туктан олары. Бу Федор Потапов кабеги Турасан, Турасан, Өңілен, Артемьев, Александр Емешкен ағамақтана бұд, кені үбілен тоқтады. Еті күспін күтті, Лена, ол Румянсова күгін күтті. Бұ, кені яқау күркі тек бітін дәмеліген, ол нор күйеті, бұмен адарай бұд тоқпын кәппәк болы. Қатаманты бұна, туғара сон еге ғына бұнды қайы бұнды деймін. Бұ Николай Батапа бұл тоқтының күтті. Үс кыста бу бала бага жакы мүлөк бүтүн тутан баран бут бу ага бутыгар эти кино атынан туака аммага клуб ырдыка баршур онуну боллагана памятник турордулар бу хама эти тапталлак шиенбиттен же бу шиен кини хиене мен кош шиенен бу биги бары жаймактар күтүеттер кийиттер бу болду эбээлер олор бут бу эге ол муза василина билерге була лена сергеева мамата. Манна ол нучча да бар, бу башкирка да бар, тарас. Арасы бәле бар. Он это ал Николай тох болла ди. Ты үле ты кейте эти Федо теме билген Лена тох нефти газ тен үле дири нега на куру командировкала бул турун сөбүлөр. Ал эм болга жабы мен кетинче тигим, аны үтүлүк тигим эме. Эрге Жересеп Зоип Петровна, бу бастан кепсетер битигер эн олох кетчигин баратын астагынди. Же бу билеңге эн туак тиханы ханыңды. Оттон ки туак дурубай бу вакта госкетин жете уот ичугай туактаганы барата эсенге боллагана ки наа настроение лагтык, она сахын билинмет. Мен билеген болланы колубура бу төлкө дегенге улахан уролу аняр эжем булжанал бутып кыржагаскен огдочуну берим ар ким бута Руслан Игоревич аны болланача аньюм демин көрдү ханалар мына аняр эжем менен жаганан билеген отан колубур ки хыга жооп болланы чапчык бада ханалар онда о жол мен сахын батча деген канда ки хисаны жооп болар бит отан мен жонум опсенен дагана агам 94 доллар бута олох тогуганда оңнер икки уу баран каалдагана икки бедере ууну төрдүстеска агылабакка таары рете онтан ийем боллагана эме агуон тогугар барактабыта олох чөй бата эне гана аттан биги бири айылга ме берер булак ийем үгүлэте быйыл боллагана те ким март Петрович Григорьев тен бәті математик боламан төрүччүнүн урар кии ол ийем онна агам төрүччүлөрүн урам берди ол төрүччү бүтөр үгүлэттен
ча элбах телбах аймахтыры багача анафтар дегенден чаулык элбах фотолору гытта ки барытын гытта биз светте болдады огурдук анан антан бу театрга жети бир жаспыт оролун барды хүрдө кырахын багай орол раз кыргыз тыллах кадам баран ол бу образ болдага ди артист ки бугытынын батча бу сагар кини же согуллар даганы бу жаар даганы жону баалысты келен көрөргө тигелген күндү келечилер Я вонда билген турат бу чөй байда капиттере бу биг этебите оголор. Эбебетин острап кылган барактак бытына. Кини улук тутуган кабыган улук жүрөй. Жежиң не жүрөй кини булукта. Кандык багалар бала жеңге кандык багалар түгенге кини улук же огурукта койунан хим бир таксан келер. Онун буларны биги эбебетиттен хүдә албакка үйрене хатыбы кына бир кини хат ербет улук рыхра. Onun etengere hırıt, onun da kos siyenlerin, siyenlerin oğulların kurukça yerde hatı. Günde kürekçiler, beyelerin sanaların üyelesi de bir hikaye dert sebebidir kelerler, üyelerin kürdere kelerler. Ol kurdu bir hikaye has bir de kürekçi sanatın istebit, olukka killeri hatıbır. Ол курду бүгүн өле бетерени намулугун бастыкы хомустак нехилеген улактага Варвара Дмитриевна Жиркова картыскага түгерилерин көрөтчүлөр битигер таһарабыт кини үлөлөрүн урут эми таһарын турардакбыт салгы Варвара Дмитриевна карагынан айылга жекти көстүүлөрүн үнээлерин көрүйгүн Дәрҗә бай өлге мастах сахабы терин кере айыл хатын кере насты бу җебу курды күндә кереәчләр һегемия бәйгәт үләләр гетин бәйгә агала торун бәйгә сырда торуак бут. Кенеке кемне җон җә саха сәригәр бу бәйбе дойды бутугар. МТ хүнәйләр үтәрдер кыхтырын билен. Үәләтер үәләтен кулыбыра олак бутугар син үгәстек туттар боллы бут. Билген турар кас бирди отохумаяч арас кинигелерге жинчилерге олугурар үйлектен үйлектен туттар боллар ди. Үйетен тухары үнэлери чинчиячи тоң сир биологическэ проблемаларын чинчир институт старший научный сотрудника биологическэ наука кандидата Захарова Вера Иннокентьевна бүгүн беги студия бетерел жеттир болгом талактык олорогун. Жер баңгысты. Наха чөй гер баридер бу. Bu ette MT hattılar diye bitin di. Onu bu ette hedaktır. Sedek üneyler. Tekin ünen barı gıtın ağırdır diye bin. Ayıl hatın tuak barı da bete haydar kemne kardeşte. Üneyler ol kurduk emeye utusu bu haydanlar. Arası beklenen beygini verdiler. Horaktar karalcıyı gıtta tengem. Erde haydanlar, üneyler, ügüstleri valla sayın otta үгеннән үнәлләр, оттан хороктар боллагана туакка. Атам чакы егер эми айылканы кергетәлләр. Хамай оттан сахыр уйду көстер көстер үнәе не бары биләге төшүге ди. Бу нергуһум мопола. Нергуһун сирире кергетпәк кине күстәк әнтәк от болар.
кине ахыллалык туллалык себеккеден хомуян настойка оңорон жарка отан сүйгө кылырлар деген туттуу кахы. Аны туран күһүн биге төһө отон хомуян бүтүн эме нүргүн кайда үмүтүнөн баара бута. Элбакты күмүп болган о отон мутсөйдү күнү хүктибит. Оттан агаяктык боллаган о быйыл отон мут агаяк болсо деген баара бута. Сибикеле бит, сибикеле битти. Онтан же нүргүн мук кактытем. Мыраннар, сырдар, эжегей курдук кыпкыра бу үйнөйүнөн үйнөлдөр. Бу гербариге өрхүтөн маңкаян калбы бета арагас сүйүндө. Бу үйнөйү тухата деген экиним туякан деген хакалы атта. Оттон нучалы ата була бурачок деген. Бурачок аялга бу хака херигер эки көрүнгө үйнөр. Экен кеңдик тарканбыт. Кимдер аялга тухалары деген сир кырсын догор көтөлүлөр. Онан тухалыылар. Онтон же бу билигин тыга агатыгар конууга маннык үйнөй үйнөрүн эхе көрөгүт. Көрөп албатта. Бу мага нюркугун кени болла ана хакалы ата хылгы нюркугуна диен оттон нучалы ата ветриница диен. Хака хиригер ветриница алты көрүңө үйнөр, эки көрүң хогургу деки, эки көрүң ары коту үйнөлөр, онтон эки көрүңө болла ана кермик тарханын үйнөр. Оттон бу хаамай кенерте хаамай эрде хебеккилинер бу ветриница лесная диен. Билиги кону барыта маннык үгөрүн үнөйүнөн хайдан турар. Кеха кулгага дин бу мане бу хебеккенетелерди атынды. Эме тачылырды. Кеха кулгага дин. Кеха кулгага дин. Ады. Умнан эстим. Оттон бу нүргүн курдук бу үнөйүнө жоннор эме бу хебеккелене турар кемигер отун кому яннар эме арамачыгыз ырытыар турган. Сүйөккө чыгыйды. Аны туран бу билигин бу маннык бөдөң багай хебердакта кою мусман хебеккелек үнөйү бар. Бу үнөйү боллагына бу ашчы чоннор силихи комуяннар тумаа тутталлары бит. Ону силихи күхүн коет комуяннар того диэтаккан үнөйү сирүлдөр үнөр өттө өлөн сүмехине барыта бу силихигер кийен муньулуннагана очоону ону каханылан каханаллары бит. Вот ахылыкка туттулар. Аны бу билим маннык кыпкыра араңа сибеккелек үнөйү бар. Бу боллагына медицина туттулар. Кини лапчатка гусиная деген. Эбетер кас кейиңе деген. Бу боллагына медицина, кийбет медицина туттулар. Кыра да боллар, хүрдак, үстак, эмтак үнөйү болар. Мандык сыттак тубеди. Улахан хыта хуак. Бу сиикте ахирге үйнөр. Сиикте ахирге үйнөр үйнөйлер наха хыттыра хуак болор. Ити куранак кырдалларга эңин үйнөр үйнөйлер олор хыттаак бололлар. Бу кандык кемге үйнөлү бу? Бу же бу мен бу эхека бу билигин үйүнө турар хебеккелене турар үйнөйлери кепсиди. Эрде хебеккеленер үйнөйлер. Бу үйнөйү боллагана бөйрүгөр таастаак кехи эбетер коюута кайтырар кехи туттунсу онна куттага баастаак языбалаак кехи онна аяга баарар көмөйө ыжаран кыймалаак кехи онна кабалаакыргыларыгар тутталлала бу үйнөйлер барыта кемник тарханмыт ону жоннор туттар үйнөйлери оттон бу билиги кепсир үйнөйлерин боллагана хедак үйнөйлер деген бололлар кинер бары хака хирин кыл кенеетиер кийбиттере карыстаналлар кинине кинилери аялка көрдөккутуна туура таппаккыт катыскаратиана хака хирин кыл кенеете аанбастан 30 сылла аты таксыбыта тыгынча 900 алган жетте ыллаака онтон ула же бии бу хедак үнөйлери онно манна хыжан буллакбытына катыскаратиан онна кинилер кайда туруктаактарын төһө тарханмыттарын ону үйрөтөбүт наха үчүгөй турукта онна кеңдик тарханмыт үнөйлер боллактарына бихикинилери бу хедак үнөйлери спихектерите таарабыт оттон үксүлөрү боллагана наха кеңебеттер бир кем болаллар онуктар бу боллагана кыыл кинеге карыстанар болан каалаллар бу кыпкыра үнөйи бу туймаалык очотугөр үйнөр
Атын сирдерге бет садақты көстер. Кене гусиный лук, қас луга ден аттынар. Кене болағына көрділ сирдерге үйінер. Қас әрді ұмайын оттатуғыр хебеккеленер. Оны хебеккеті өлі оны бұл сіпсіннеге сонныға, сіпсіннеге сәбірдіқтерін кейі болан көрдбет. Оның әрейді қоғыстық болағын. Аны кене үйінер сирем, нар білеген жиелер тұтылдан, суалылар оңығылдан. Үйінер сірі қыран ехер, оны қаты бұл ботаниске сатулы әттерем, әрді көрін біленнер, ботсақ кәйден көрін онына қарыстан үйінер әлдер. Беге бұл үйінерлер аттырын атты бітті, бірдеме біт ұлық жүгахады, бағалысты. Так, бұл болағынан Ленске өрінің көр үйінер хамай бөдің туақ, хиялқа. Кені әрді хебеккеленен бара хебеккет өлің қалар, олының бар бұманны күрігілай бай хебердіктері қалалар, оны кейі болар. Онтын маки машықа дейіне ехі іштелет, сүтер оттен аттын әребет, бұлыр-бұлыр қаттан деп ұсақа сереге Ленске өрі үйінер дейлерді бейді кейі болан күрілік әті арай бұл ханға үйе кір бейтіге түгінші 999 Оғылыры күтті Ленске өрінің кәрі әйтжен үйнәйлерін үйеретен пилка ден үрекқа барын бұланыл бұрттыра. Оның білігін де бігеқі бұл сүтер от ден бар ден бігеркеті біт. Бұл медицина тұттылар, бронхитларын дейт, оны асмаға тұттылар үйнәйі. Аны тұрам бұл үйнәйі болғанына өлені оны шинер аучыстарығыр үйнер. Кене бастан бұл бұт қоңыз бұт кейі Араспаниятынан Иридовскія ден аттақ. Кені болағына білігін батсаққа қаланлар әмейі үшвей бағатық үйіндерінлер, агротехникатын бұланлар білігін Кулумбаға декоративны үйінәйі бұхытынан үйіндері қағаптен рекомендациялар бұттар. Бұл болағына айылқа бәйті өз кәппіт гибрид талаға. Чымкүнер ден, әбетін ұчылыты әрібіні кезелінік. Бұл түріппіттірі сарбаняқ әрібіні, оны кезелінік чымкү ден. Кенерттен де бұл кенем әме үрдәқ, әрібін әліне декоративіне жүгінәқ. Бұл әбірдәқтерін жүгіне қараңа от күйіға, оны бар қаттыңы әбірдәқтер бұл чымкүттен. Оттан сібәккеті оны астыры болағына әрібіні келін күлдіктір. Бұл өлгенлік арып жылға өлгенлік хебеккеленер, астанар, оны отының қомыяннан барғанын оған сейілдер. Барғанығы табығасыда қабетті? Аны тұрам бұл төріппіттерін еретті қам чүнкіні туаққа тұтталары бетті. Әйтін құттақ, оғыс ғырыларға тұтталар, оны нербегірілақтар. Тұтталар әбет. Оттан әрібіні болағына медицина тұтталар үйінәйі. Хақа әріге әрібінені туаққа тұтталар. Дизентерияға, геморройға, гипертонияға тұтталар. Оның болағына ғылықта атаққа бұй үйінәйі мәхірді әрді. Тұхалағы болады. Берің кентігін аға жөді кәпсәтін. Сөдағыны бұл бігігі студия бұтығар кәлен атын үйінәйілер тұстарынан бігігі кәпсәті әқпет. Бұл үңгірі бұтын ұлынан бігігі кәлен ұлжеттабықар үрдәғін істегінік мақтана бұд. Наға жөді кәпсәтін. Көлеәтшілер бұд үрдәғін құмтылықтық олырын істебе болықтақтар. Оны олықтырығыр әме келдер еқтірі болдаға дей. Оның верінің кентемінің өсі дағыны бұл студияға көрсейік бұд. Білген күнді көлеәтшілер қылғыз рекламаға тоқты бұд, онтон бері бетін қаян дағынды салғық бұд. Бәс ия, ұғық ия дейін мәніға әппеттер, тоғы деді қауғын күгін көнеттен де көққа үктінен үйір үйбітін білетен ұғық ға бұд, сайлыққа көхі бұд, айылға тақсын күйіс ұғылына бұд. Кәнеке кәмінге аңдайды арас мұнықтарығар ұғық ұғар болды бұд. Ол бігі омық түмсілі әқпетін көлдірер дейін бұн. Қолы бұра Англияға, Америкаға, атында қыранысы тағығыр оларар сақалар, ұстудионнар ұғық ұспыттыра дейін істебет. Оның болағыны бұ күннерге Москваға жаңы ұлуға. Бәді оны тейін ұғық
ыхтар тоо бар бетин келгенлерин оңго хуктарын көрдөрүктөр. Анан менен аха онун же онна барарылар же долгуй улахана билемнене кайжаллар арас таңас саптик тийте диен билеген же күндүк жачыдан бехи эле халак бутун көрөк бит. Ырак жаңы дууттан жолжуттары көрсөбөт. Александр Дмитриевна Ефимова. Сеп, жерге бахалысты. Аха, бул Москвага кандай күндөргө болот? Биги бу быйыл жаңы луха сахасырын ыгын Москвага гана Петерге ыгыктакпыт. Окуду Москвага 17 чылагы болот. Бесин 17 тегер Коломенскайга болукта. Сеп онна булана 16 чылага Санкт-Петербургга болот. Санкт-Петербургга ме болот? Аха. Эше бир уна кам сонун мутен. Бир Москвага Верхоянская ден улуса бар бит. Сеп, Верхоянская ден. Ол булана Полярник Бабушкин, маны көтөн жибитидеринен улуслар аттаптыр. Ол онна темиде 15 жылга ме ол улуса браниктер ыктап. Ол улуса. Ол улуса. Тогочуга. Ага. Улахан тирени кытта баранара бит. Отто би беби дүтүттен би оскола хинен, Верхоянская орто школатын хинен, ии ден түмсүлөк бит. Ол түмсүгө нейлен арас араңатайдыр. Ол бар оготуттан, учталыптан, атын иделях жоннор, эбелер, баркаленер биги самай сыл сорук бүттүрү иске жаркты бит. Онно жонну үйрөтө бит, мастер-класс ыта бит, оннотон биосколов дегенен булан Эбдекевисовна Пимова Салаила күн тунун седен театр модулелер, бирдек сидилекти кулубур уже кинер 2-нче 10 сылттан лелелер бит, бары кулубур ологлор таңстарын же бүгүн биги быйыл кыгын кинер оддук сүктер кыстан хайрылган болгон тууран мыт бартын чинчиен үйрөтөн тикти бит, оно бу билген бу Москвага барат деңгостан келди бит. Оно көддөрө. Жере күндө келечиле. Тагас бутун жер көрүгүн эле. Күн тунул садиен мода театрын. Кытачылы багалыста. Күн тунул театр салаячыта. Так, онна бу бие оголор бут. Бу тагастарын кимдер? Иелерин, эбелерин, кытатевистенге бейлер тигенлер. Аха, бу гуротун тоюн бартын тевистенге тигенлер. Оголорго. Бу ихтер мадыгы бу жүктер кискен, хетти бу. Бу кебакылах, эти динахти тугунан мана гарим көндүрөр. Аха. Соңгутун шепетке бия. Соңгутун көндүрөр, кебакын. Кебакын көндүр, аха. Сүддөк. Ох, онна бала би беби дал барка туттар эми бу сакалы, оголор бутун кетти эми сон иттен кетти бит. Аха. Мен экономи ми би бар же Москвага тиемми, Санкт-Петербургга тиемми, бутаңыз бутун көндүрөм бит же сака сирин атта тыктак бут. Бу сүктер кыстан га нан тирине бит же сү. Инеки таксан баалысты бу мен хонгун кырдык арыян көндүр эле. Эдер оголор интерьер гектере дийен эле бит. Аха, вот. Аха, чигейди. Бо. Ага. Эндигинен эрги. Же манны бу тер билеме барда бу. Бу одо бу күйүңү таныла тигип кете. Бу аха бир сыл керете же кылки каста модели дикте. Бу биги физкультура буштала. Физкультура штала. Татьяна Михайловна Попова дикте тикини күйгөр. Эти костюмы дикте. Оны бейт керемет дегенде токтаган анан була биги именно бу кимере ки бар туркута кини физкультура штала көд билелер этле. Аны билеген на сохтүлөр кайда кудук кини истенинге битиде. Кине ми уже атын өттөн бетин жонуга кетдир дегенде Каспийдики бете уже билиң жонна на интриги болуп тилиске оно именно мен ах ис болба та урку куду билин уже өйдөн именно төрүт үгөстөрү тутуган тигерге токтуу бит аха Очоно төрөпүттер, ийелер, бары эбелер кыттар болуптур ди. Бары кыттар. Бу ман керек ийис болбат, бийге кыбытык көйрөтө бит. Эпчи оны сыл киселиттен арас бу сапсыркалары, дейбидери, хелепелери, тохохло бар өрө бит. Бары тигер керете. Оны булырын бияка 2-нче 16 жылга алам кахыга болбут ди. Ол анан була бияка мүддө, бак мастерде келем бар буттар, бар бутун үйрөтөндөр билген ото эки барда жиңнак традиция сондай ихи багылатылар жатмар. Ага чыгыйды.
Эге бу согуру Москва Петерган бастан же тагыстакту. Ага, онны бастан. Бу би була нахауда табыт транспортный нахурскотта. Дингер би ого моделлер бе сөл бактар. Окуну ман аңа диспрейс кен төлөмө болан. Бугайык болан баранар би. Аны ол даны бар би холур хеп ол кыг кытты тевстен олого таң ханаметик бит. Тохта таң хабар бит бите окуну баран именно проезд кеттер бак болан энди. Он ол хинел бак конкурс кманна кен кен Питутам багар, а не усе келих пит. Ну феролади, а багар ти еделяк улокта. Јелив да Киева Силивна и Фима багар був театар. Кунтунале садиен, мода театен салејачетигар. Тилла би рекаен, на багалосте микрофон бар да, микрофон не би рекат. Нека микрофон нах. Багар би микрофон нах, багалосте. Јелив улен тухна би рекак уречетигар се дадре. Мене скула го тој улевитем и китен чага салтан. Ики тен чага сел инди не ат саха вул каман нулевите, јапускај га, биесел, он толку китен крај дах пита од ихна дјерката навен, оголор он тен оскола да би кадјуеднер биека кружок кекален улелеједнер, он тен ла кружок улелеједен, оголор дјерктивен, он да иелер, едер кргаттар, хата не стеме джон ренкеленер, биелер кадјуеднер. Бегин үйреттенер, ол күддік иіс түгін тәрен ағылауып бұд. Икетігінші ағыстан, мейқы бастан келінер көмек күддік жәбіп тұр, онтың бәйелерге әнеке үйрененнер, бәйелерге тіктен, егеннен. Сүддәк сетейлік түгі түлілен келді біт, оны бұл Москваға барынар әбіт. Бұйыл отты беге бұйелер бітін күтті, бұл сүктер күз арастан Хүктер күгін таңа әме бар әбіт, оны әме еттен өрет еқтәк біт. А, наға жүйті? Еқтәк біт, еметтен, егеннен, ол үлетті, ұнырықтақ әбі ұлықты. Әсі дағаны үлеға тәлбек әбіт. Әсі бұландырға тәлбек. Сәп, онында жә құлыбыра қайдық еге онында күттағыды бағалысты. Бағамағат қайдық болар әбіт. Бұл беге, бәбіт сыл бұдың нақты бәбіт әдеттен қаламып, таңыстық тәмеді, онында көдір барық біттен сөп. Ол күнама культуралар көн тақсып бітер ол кен әтелер. Беге ол тұқ бар, сергі тұңы бартық күттабыды. Құлығыр сапсыркалағы үнкүйден бар болар, чаппарақтағы үнкүйден бар болар, қорден бар болар, онында тұқ бар. Еді кіргіттар бітеген бары бітейхет болалар, тұққа бартығыр күттабыды. Олады тұқ бар программа ғарттығар бартығар күттабыды құлығыр онында. Онында бұл онында білен тұрар, тұқтағаны жаңы бітті сылғытын әтті, көпчуын аға, аға барды, кәтіңсеміна партнягина, иджанын барды, бөз қо күнділіқтақты бігі Москва Петерге. Москва Петерге жонлар дұқшымынты әтітілен, келен әдеттатынлар. Үндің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 ді
Бүйтір табыры қаптылларығар оның Аркадий Алексеев Матыбығар. Әтіме ұйу ға ұстарын ден сүрдәқ нұрын ұрыны. Әдер талан нақ ұрығыт. Майя Сергіні толар ұтығар істеғін. Тәкім білер тәңе ұллағығын. Оның білден тұрар анығысқы эфирге көрсе қадерің.